Nauna khul ama miyoi thakhre mai kannaba changluba nongmeina kaplakpada panduna miyoi ahum leikhidre Bishnupur district kumbi kendrage manung chanba zadon pokpida kuki lalauba singna hingcha yaitambagi maongda ngarang ahing nongyai matung pung amarom tabagi dagi hauna afaba makhalgi nongmai kaya paiduna laklaga landarakpaga loinana yum kunrom hena mai na tumna thakre yumai tharakpa adu kanjanaba khonabada miyoi ahum kuki lalauba singna nongmeina kapada panbadagi leikhidre tarukna aso apan nangkhre leikhidraba miyoi ahum adudi amom yaifaba chahi tarataret apokpa ingoba wangu ahalo thokchom nautomba chahi kuntra apokpa sur wangu pungjau makhong amade khumanthem kennedy chahi kuntaret apokpi bimola laingobi dagine Kennedy gi ras medicity da laikanaba ngamdana leikhidabane afaba makhalgi khulai kaya paiduna amade miyoi masing yamna kuki lalauba singna laktuna sandon pokpi gi khulgi yumsing mai thabagi thabak makhatana chathare khulai paizadaba singna upai leitraba zadon pokpi gi maitei khunja singna makhoigi yummai na thadokpiba adu upai leitana leptuna yengduna leire mafam asida leiriba maitei singna makhoida lankhiba leite lengangna yumsing mai thabiriba amade khunja sing nongmeina kaptuna hatliba sibu kanbiu haire Amaromda napata miyam chenakhraba matungda chenba ngamdaduna leihobi ahaloirabi nupi amadi mabok chenba ngamde haina selu yadana leihoba chahi tara mukki masunupa amaga makhoi ani kuki lalauba singna utupna thomlaga hatkhre haire Amaromda ambulance ta khulai paiduna chatle haina lanna sandok piriba asi tobigano loinana miyamna lambi thingbada aso open Asiana puriba ambulance singda athingba pibibana maram oiraga khudong chadaba kaya mayok nariba asi miyamna kon biu haina ambulance ki drive and dhana prakash na phongdorakke ambulance da nongmai ha paga pure salena arano propaganda am sanduise masi amtang tawbigano program yamna hoji yamna lurba tanja sida ayu nungthin ahing khangdege ambulance sina akhoi purosibugi asok ana asi ana yawmatam kannaba Sangba yadaba mafam phau sanga ga tawribisida nongmai pure amma pure na hojik kanna propaganda lana sandukise jamyan madu tawbigano lambi sorokta ekhoi maitai gi mai ben single hanbirakan nupa ge di ekhoi chinga tamya do ina salasi khoina sida lambi sorok sida ekhoi nupa mayam laisambi sida mathau leitre hojik chinga tamya ta sapai ekhoi tangai phodaba leire maramaduna prajam mayam sing tam khopiro ha